Entrevista live awe ta bai ta interesante. Nos invitado di awe ta e director di Maduro en Curiels Bank, MCB, señor Leonard Domacassé, ku nos ta bai kombersá kuné den e programa di awe djaluna. Nos ta contento ku el a aceptá nos invitashon i a saka un tiki tempu ku nos por kombersá tòg riba diferente kambionan ku ta na kaminda tambe pa MCB, Maduro en Curiels Bank, i tur loke ku ta bai wòrdu introdusí tambe. Señor Domacassé, danki pa aseptá nos invitashon. Un felis mèrdia na bo, bon siman, bon bini huntu ku nos. Konta ku tur kos. Aymet, bon tardi i un bon tardi speshal na tur bo fiel oyentenan i tambe tur e personanan ku ta sigui nos awe via di televishon. Promé ku tur kos, tur hende lo ta puntra kon ta. Kon ta ku MCB? Nos tur sa tambe, for di despues di dies dies dies, hopi kos a kambia den e mundu bankario tambe. Kon bosnan ta deal ku esakinan, señor Domacassé? Bo, e kambio di mas grandi ku nos banko a enkontrá kuné ta e e kambio di supervishon. Si promé ku dies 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 Bankonan tabata wòrdu supervisá dor di Banko Sentral e tempu ei di Antias. Awor aki nos banko, komo ku nos ta forma parti di Hulanda, nos banko ta wòrdu supervisá direktamente dor di Banko Sentral di Hulanda i esei yama DNB, De Nederlandse Bank. Si mi por splika hopi kòrtiku kiko esei ta nifiká pa nos. DNB ta e. E Banko Sentral ku ta supervisá i sigurá ku bankonan tin e stabilidat nesesario i pa abo komo kliente bo sa ku bo sèn ta sigur na e banko aki. Banda di esei tambe nos ta wòrdu supervisá tambe dor di AFM, mi ta kere e nòmber ei ta hopi konosí den pueblo, AFM, Autoriteit Financiële Markten. AFM ta esun ku ta supervisá e relashon ku kliente i nos ta papiando di retail, retail ta e klientenan ku ta habri un kuenta, nos ta papiando di negoshi, awor nos ta papiando spesífikamente di klientenan ku ta habri un salarisrekening, ku ta hasi un fiansa personal òf ku ta por ehèmpel hasi un fiansa, un hipotek pa kompra òf konstrukshon di kas. Esei ta AFM i AFM ta ta supervisá e relashon aki pa sigurá tambe ku unu ku banko ta duna e informashonnan nesesario pa e kliente por hasi un bon desishon ora ku e ta por ehèmpel hasi un fiansa. Pero banda di esei tambe ku banko ta kumpli ku tur e rekisitonan dor di pidi tur e informashonnan ku normalmente ta supos di den un file di un kliente. Unda e unda e challenge ta bin den esaki e e e relashon mi ta duna un ehèmpel ke men ai mèt un kliente promé ku dies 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 un kliente di hopi aña di nos banko nos konosé ai mèt hopi bon dus ai mèt ta yega yega na nos banko i hopi liye a base di informashonnan ku nos tin kaba nos por atendé i duna ai mèt e servisio nesesario. Despues di dies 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 bo tin ku kumpli ku e lei e lei di AFM. Sorry, e lei ku AFM ta supervisá. Ta vigilá. Sí, supervisá. I esei ta nifiká ku bo mester make sure ku bo tin tur e dokumentashonnan nesesario pa bo por tuma un desishon korekto. Esei ta nifiká ku si ayera mi no ta pidi IMET diferente informashon pasobra mi konosé IMET bon, nos un isla chikitu, mi topa IMET tur kaminda. Pa kumpli ku e lei nobo, awor si mi tin ku pidi ai mea tur su dokumentashonnan. Dus. Manera nan ta bisa bo ke sa tur mi stelashi awor ke. Na un manera di bisa. I esaki a trese su difikultatnan kuné pasobra ai mea ta puntra mi ora, bon, ta dikon e kambio, dikon mi ta puntra tantu asina i bo konosé mi masha bon ku tipo di kosnan asina. Dus esei ta ta esun e parti mas difisil di Pa splika e cliente di nos tambe, como no? banco pa con bo ta atende e pida kinan. Dus, dus a dura nos algun aña toch, uno, pa nos custuma cu e sistema nobo y tambe pa nos clientenan tambe custuma cu e sistema kinan, cu simplemente ta pa nos por cumpli cu e ley. Abo lo bisa cu e sistema ta funcionando bon, señor Domacassé? A cuminsa, el a cuminsa cu e su drive of ainda tin dificultad cune? E despues algun aña bo ta bo ta bo ta algun stap mas dilanti. No nos no ta kaminda nos ke ta ainda, pero si bo ta purba kada bia nos ta analisá henter e proseso di nobo pa. Si algu por ehèmpel ku nos klientenan ta ta bisa hey pero e proseso dura muchu largu awor kompará ku den pasado. In the meantime nos ta bezig ta kada bia ta ta. Purba speed up e mas. Purba speed up e e e proseso wak pa ta mas efisiente, purba na adaptá nos dokumentashonnan, purba na outomatisá nos dokumentashonnan dus nos ta un tiki mas leu, nos no ta kaminda nos ke ta ainda pero nos ta trahando duru si Pa hopi lié nos ta kaminda nos ke ta. E ta hopi difísil, e pregunta ta, e ta bira hopi difísil pa un hende haña finansiamentu awor aki tambe? Por ta hendenan ku tabata haña un finansiamentu fásil ántes serka banko tambe, dor di tur e lei i reglanan ku bo tin ku kumpli kuné, e ta hasié difísil ku ken ku ta por haña un finansiamentu mas fásil? Bon, den pasado, promé ku dies dies dies, Komo banko bo por a disidí riba kualke aplikashon. Abo komo banko ta disidí ku bo bo por ke duna un fiansa si òf nò, a base di e relashon ku bo tin ku e kliente, eksperensia ku bo tin ku e kliente, etsetera. Ku e lei nobo i pa kumpli ku e rekisito den e kaso di AFM, Tin un kalkulashon, un kalkulashon ku bo tin ku kumpli kuné, dus esei ta esei ta e promé stap. E ta dependé por ehèmpel di e si e persona ta kasá si òf nò, si e tin un yu, dos yu, etsetera. Kada un situashon ta e kalkulashon ta otro. E ta kambia e tabèl. E ta kambia e tabèl i e tin di aber tambe ku e den e lei, e lei ta preskribí ku komo komo instituto finansiero bo no tin mag di Nan tin mele overcrediteer un cliente, dus dunele mas credito cu e persona Lo por cumpli cune. lo por cumpli cune. Pero den pasado boso tabata haci esey facil tampoco, toch? Boso ta vigila tur cos caba. Como banco, p'esey mi tin cu bisa, nos clientenan y nos hendenan cu ta biba na Boneiru, nos ta hopi cumplidor. Dus hopi bia Mi tin ku bisa ku promé ku dies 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 mi mi no tin ku mi no por bisa ku banko òf bankonan den nos kaso sigur ku nos ta tin un problema ku klientenan ta paga. Dus esei nunka no ta un un issue pa nos banko. Dus esei ta pone tambe ku ora ku bo mester bai kumpli ku mas rekisito awor ki un kliente ta bisa bo tambe hey pero semper mi a kumpli bon bon ku bo. Pero e ta e ta keda e ta keda algu difisil dus. Bo ke kumpli ke lei, bo bo ke kumpli no, bo tin ku kumpli ke lei, ba de esei tòg bo ke bo ke make sure ku bo ta Duna un bon tòg sigui duna servisio. e bon servisio, Right, e servisio lié etcetera, i esei ta algu ku nos a bin ta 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 adaptando e añanan ultimo añanan ainana i. Pa trata di duna un kontesta tòg mas rápido posibel. Korekto. Awor aki tambe boso anda preparando diferente kambio, nos a haña un komunikado tambe di MCB kaminda bo mes persona ta informando Di kambionan grandi ku tòg ta na kaminda pa Boneiru di MCB, entre otro konstrukshon di un filial nobo nobo den sentro di siudat. Ma mira nan ta sera na palo ei kaba rondó di e parkeerplaats di MCB. Einan ta bai bini e branch nobo den playa, manera boso nan ta yam'é. Nos banko e ultimo, sigur e ultimo añanan nos a bin ta analisá e manera ku nos ta nos ta deliver e servisio na nos klientenan i un un di e Un di e kamindanan ku e kontakto hopi ser ku kliente ta via di nos branchnan. Entonces nos a bin ta analisá esaki i si bo ta kòrda nos nos edifisio di Playa, kaminda nos branch ta awor aki ta un edifisio ku durante añanan a wòrdu ekspandé diferente bia. Segun mi dos pa tres bia. Si. Esei ta pone ku un dado momento bo no por bo no por hasi muchu mas na e edifisio, anto personanan ku ta traha den konstrukshon bo sa tambe ku Construi nobo ta hopi mas lié cu ora bo tin cu bay haci un renobacion di un adaptacion di un edificio. Entonces yori nos a tuma e decision cu, bo ya, tambe cu e e branch di playa ya a ta tin su miho temponan laga nos bisa. Anto pa tog nos por duna duna e bon servisio i den e kaso aki nan ku un branch nobo bo ta bai bo ta bai elevá bo servisio ku bo bo a bin ta duna den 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 playa un branch nobo ta bai bo ta bai kambia henter e ambiente di e e klientenan ku ta bini òf ku a kustumá bini na nos branch di playa dus e desishon wòrdu tumá aña pasá ku en bes di ku nos ta bai renobá unu ku nos tin ku renobá òf nos nos mester hasi algu ku nos branch di playa en bes di renobá nos a disi ku nos ta konstruí. Konstruí ta nifiká ku nos tin un edifisio na skina di Kaya Alde Gerards i. Skina Kayente nos ta yam'é. Skina Kayente, korekto. Kaya Alde Gerards, Kaya Grandi. Korekto. Einan nos tabatin nos departamento di seguro. Be Sure, no? Be Sure, ku in the meantime nos a verhuis pa Kaya Irlandia, ku ta e kaya ku ta kore bai eigenlijk edifisio prinsipal di RCN. Esei nos a hasi dos siman dos siman pasá. I en de meantime bo por mira tambe ku nos a kuminsá na sera e e edifisio. Loke ta pasa ta ku e edifisio ta wòrdu bashá abou. E edifisio ta bai ta bai plat i nos ta bai konstruí ful un edifisio nobo einan. Kaminda Bishur ta ei? E edifisio ku ta para einan. Bosan ta bash'é ful abou anto bosan ta haña ful e tereno grandi pa bin ful ku un edifisio n'e forma ku bosnan ke. Kaminda edifisio ta ta bin un edifisio nobo i kaminda Ta parkeerplaats. Ta parkeerplaats, loke ta parkeerplaats. Nos tur sa kon dificil ta e situacion di parkeer den playa. Dus asina ku nos ta kla e parkeerplaats ei lo bay bira un parkeerplaats solamente, exclusivamente pa nos clientenan ku ta bishita nos branch. Dus esei ta nos e cambio di mas, un di e cambionan di mas grandi. E edificio ta di un piso so ta bay bini of E edificio ta gewoon un piso, correcto. Un piso so. Un piso. E lo ta suficiente grandi mas espacioso tambe. E lo ta, e lo ta un cambio drastico pa si bo compara cu loke nos tin awor aki. Ok, e ta bay bira interesante. Ki dia e construccionnan a cuminsa caba eigenlijk? Si, dus awor aki dus contratista ta bezig pa cera e lugar y pa proximamente, dus termino corto pa nos E Eliminá e edifisio. Eliminá e edifisio, anto e intencion ta ku januari nos ta kuminsá ku konstrukshon nobo i e lo dura mas o ménos un aña. I esaki tambe ta importante pa menshoná ku nos komo banko ta kere firmemente den nos isla, kere firmemente den nos mes hendenan i ta p'esei tambe nos ta hasi e invershon kuantioso aki den nos den nos isla. Ke men di si tur kos bai bon bo ta kalkulá pa januari 2017 e branch nobo aki ta operashonal. Esei ta intenshon. Esei ta intenshon. Aparte di e branch nobo ku ta bai bini den sentro di siudat, bosnan a anunsiá algun kambio tambe di orario i tambe otro branchnan ku sierto moveshonnan. Bosnan ta bai sera tambe e branch chikito ku tin na aeropuerto, tòg? Sí, loke ta pasa ta ku, ya, in the meantime e branch tin kasi bintisinku aña kaba. Dia ku nos a inougurá e branch aki tabata spesífikamente pa nos por a sirbi e e e pasaheronan, e personanan ku ku mester a lanta sèn òf hasi kambio di sèn pa por a biaha. Esei ta ta e intenshon prinsipal. Ku a bini ku e branch na aeropuerto e tempu ei. Korekto. Mundo a desaroyá, teknologia a sigui desaroyá, dus despues dje enanan algun aña atras nos a pone un un ATM enanan, un bankomátiko, ku ta nifiká ku hopi kliente no tin nodi bai branch mas pa lanta sèn òf kambia sèn pasobra e ta lant'ele Na dòler na dòler. For di kua karchi ku bo bin kuné. I einan nos tin euro tambe, dus ku ta e dos kaminda ku bo ta bai mas tantu, ta Europa òf òf Merka. Dus a pone ku en feite e e prinsipalmente la wòrdu nos a nos a bini ku e branchi p'esei, pero e servisio ei ya no ta nesesario mas. Banda di esei despues di dies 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 ku dolarisashon henter e parti di kambio tambe kai afó. Dus e e meta prinsipal ku nos ta tin pa e branchi ei ya no t'ei mas. Pero e branch ta wòrdu usá si pa klientenan ku por ta no ke bai den playa, ta kore yega mas fásil airport pa haña e servisio. I pa pa tòg nan no pèrdè esaki, nos a hasi sierto kambionan na nos branch di playa i nos branch di Hato. Si nos branch di playa tabata sera òf ta sera te ainda mitar di kuater, entrante un di desèmber e orario ta bai te ku kuator. Djatardi. Djatardi. Bo ta papiando di non-stop for di ocho or di meinta? Non-stop ocho or. Awor aki playa ta non-stop kaba di ocho or te ku mitar di kuater, e ta bira te ku kuator. Esei ta playa. Esei ta playa. Nos branch di Hato, ku tambe ta hopi gusta dor nos klientenan, tabata sera mèrdia. Of te ku awor ta sera mèrdia, entrante un di desèmber e lo ta habrí mèrdia. Sí, pasobra boso tabata tin e drive-thru, toch? Ora e sera merdia, bo ta por a pasa bentana. Dus awor aki, entrando un di december, e orario di Hato ta bira di ocho or te ku kuater or non-stop, dus nos lo no ta sera merdia mas. Si nos ta stop, por ehempel, ku mi sa ku hopi hende tambe gusta e E drive-thru e ta campeon, drive-thru. Bo no di bafe auto asina no? Lamentablemente ku e riba sierto dianan di luna e ta trese un inseguridat formidable di tráfico. Tráfico ta pega, no? Tráfico ta pega, bo ta ñaba cu auto te riba caya, dus Nos nos no ke tin e situashon ei mas, dus dor esei nos ta bai stòp ku e servisio ei, pero atrobe e branch ta habrí Di ocho or i di meinta ocho or te nònstòp kuater te or. kuater or, dus mèrdia habrí Ke men i hato ta bai kuminsá keda habrí mèrdia awor. Korekto. Entrante I ki fecha? un di desèmber tambe. Promé di desèmber. I e bon di e área ei ta ku nos tin hopi lugá di parker. Dus e situashon di parker ku nos e difikultat ku tin den playa, nos no tin esei na Hato. E e drive-thru kaminda nan tabata pasa i bou, boso nan ta bai ser'el òf por kombertié tambe den parkeerplaats, no? Bueno, den momento ki nan nos tin nos ATM einan, nos nos ta bezig ku sierto ahustenan, ya otro kambionan ku lo bai bini, pero for the time being e lo keda manera ta pasobra nos mester di dje pa e personanan ku ta pasa na e pa lanta sèn for di nos bankomatiko. Korekto. Ki dia esun na airport ta sere ori tambe? Entrante prome di december? Fin di luna aki. Fin di luna ta su ultimo Korekto. dia y ori bosan no ta bay tin branch mas na aeropuerto. Korekto. Pero bosan ATM machine ta keda nan. Korekto. Rincon tambe tin un branch, anto Rincon tambe sa ta abri di djaluna te djabierne, to? Kiko ta e cambio na Rincon? Si, na Rincon nos a adapta e dianan. Dus awor entrante un di december e dianan lo ta djabierne, djaluna y djamars. Dus tog nos ta puro mantene of nos ta mantene e dianan mara na otro. Djaluna. Dus djabierne, mi ta bisa djabierne, djaluna cu djamars pasobra e ta zona, Tres dia e ta tras di zona. otro. Mi ta bisa djaluna, djamars, djabierne pasobra bo tin dos dia meimei. Dus djabierne, djaluna y djamars Branch e horario na Rincon. normal cu nos tin. E analisis cu nos a haci ta cu cu Manteniendo e volume di tres dia inana y e servicio cu nos a bin ta duna na Rincon cu e tres dia ey ta suficiente pa cubri e volume di transaccionnan cu nos ta haya na Rincon. Pero banda di esey tambe e dia e dia e dia druk ta ora cu e personanan mester cobra nan pensioen cu ta nos grandinan nos nos no a lubida riba nan. Dus riba e dia ey si e no ta cay si e pago di pensioen no ta cay riba djabierne Djaluna of djamars, nos lo ta habri extra mitar dia pa cumpli cu e servicio ey na nos grandinan. Ok. Pero awor e branch na Rincon kico ta su horario ke ta habri? For di ocho or di meinta te E E ta cera mas branch, trempan cu cuator si si e toch? branch ta cera mitar y cuater. Segun bo. Si, segun mi ta habri Esun na mitar y nuebe Rincon. of ta nuebe ora. Ta habri un Ah, tiki e mas ta laat. habri un tiki mas laat Correcto. tambe. Esey ta Rincon, anto e ta keda cu tres dia. Correcto. Djabierne, djaluna, djamars. Ya. Ora ta necesario so manera pa bisa. P'e grandinan ku tin ku kobra penshun ku kos nei, si ta nesesario, bosnan lo haña, bosnan ta abri porta mitar dia òf djarason òf djaweps tambe, dependé kon e fecha ta kai, toh? Korekto. Si e kai riba djabièrnè òf djaluna, djamars, bosnan no tin e problema ei. Korekto. Oké. Ta kambionan tòg grandi, no? Un kambio ku ta djawe pa mañan bo ta bo ta hasiel ni bo ta anunsi'é. Mi ta kere bosnan a diskutí basta promé bosnan a tuma e kambionan aki. Sigur, sigur. Dus, manera mi a menshoná, dus nos a bin ta analisá e manera ku nos ta duna servisio den nos branchnan i a base di e análisis ku nos a hasi, nos ta sigur ku e lo nifiká un mihó servisio na nos klientenan. Dus atrobe bo ta bai un branch kompletamente nobo, nos tin oranan na nos Hato branch i nos Playa branch oranan mas largu, pero aparte di esei nos ta bezig ku algun kambionan interno tambe. Dus nos ta bai tin mas personal, nos nos ta bai tin mas personeel den nos branchnan tambe pa por duna e servisio. Dus pa klientenan ku ta bini pa pa habri kuenta òf pa kualke informashon, nos ta bai tin mas hende ku por atendé esaki mas mas rápido. I vooral henter e, m'a menshoná awor i nos a papia un rato over di henter e situashon di AFM ku proseduranan etcetera. Dus einan tambe, dus pa pa dunamentu di fiansa personal nos ta bai tin mas hende. Dus si si awe nos tin tres hende por ehèmpel, nos tin ku ta atendé fiansa na playa nos tin dos persona, na Hato nos tin un persona, per un di desèmber nos ta bai tin tres hende na playa, ku ta hasi fiansa, dos hende na hato ku ta hasi fiansa. Banda di esei nos tin e persona tambe ku ta duna duna nos ta yama el un aiso ku ta e persona ku ta atendé tur loke ku no ta fiansa pero tòg un persona bini den branch ku no ta kaha, bo mester di kualke informashon, bo ke traha un afsprak, Karchinan di. bin tuma karchi, bo ke sa algu riba bo kuenta etcetera. Si awe nos tin un hende na hato, un hende na playa. Mañan nos ta bay tin dos hende na playa y dos hende na Hato. Dus nos ta amplia henter e parti di nos servicio tambe na nos branch. Ok, ke men Dus boso nos ta ta sigur, upgrade. nos ta sigur ke esey lo nifica un mihor servicio pa nos clientenan. Ok. Finalmente prome ku nos clausura señor Leonardo Mocasé, awe merdia tambe den noticia y nos a kabi tende. MCB ta duna un man atrobe na yegada di San Nicolas hunto cu Centro Hubentud y Famia. Mi ta kere esey tambe boso ta sigui cu sponsorship di esey, no? P'e muchanan. Sí, dus parti di nos nos responsabilidad social corporativo ta cu nos ta nos ta sostene hopi, nos ta haci hopi cos social. Y nos concentracion ta nos concentracion ta riba nos hobennan y nos grandinan. Dus nos ta hasi hopi hende no ta mira, hopi hende ta nos no nos no ta bai hopi in the picture ku esakinan. De bes en cuando nos ta sali ku esakinan pero nos e ta e ta un parti hopi importante di di nos banko. Dus nos tin un persona spesífikamente dediká ku ta atendé ku ku donashonnan ku e tipo di kampañanan aki. I esaki ta unu importante. Dus nos tin algun aña kaba ku ta support e. Evento di San Nicolas aki nos ta kere ta un evento hopi importante, nos muchanan ta super feliz, ta un periodo hopi importante pa nan. Entonces ta p'esei nos como banco ta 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 kere hopi den e evento aki y nos tin acuerdo cu nan pa e proximo añanan nan nan por ta trankil, nan tin cu djis organisa e evento y nos ta make sure cu financieramente nan ta cubri pa Esaki nos hasi pa nos muchanan. Hopi great. Pa nos clausura aki ta e mensahe di MCB pa comunidad di Boneiru. Ya ba anuncia tur e cambionan ke men entrante prome di december tambe pa pueblo ta atento cu tin cambionan riba e diferente filialnan di MCB pa loke ta horario cu ta abri y tambe e filial na aeropuerto lo no tey mas. Anto pa tuma bon nota di esaki y Rincon tambe cambionan di horario cu bosan ta bay ta abri tambe. Oh, mi, mi tòg mi kier, mi kier a sera ku un, un mensahe, dus ta loke mi a bin ta bisa kada bia ku mi oportunidat ku nos isla ta enfrentá hopi retonan i nos tin ku make sure ku nos ta keda ku e, e mente positivo. Dus den, den bida bo tin, bo tin, bo tin kosnan positivo i kosnan ménos positivo ta pasa i si nos bai konsentrá riba esun ménos positivonan anto e rei nos ta yega kaminda nos ke yega eigentlik. Dus ta mas importante pa Pa mi ta bisa semper, selebrá bo suksesnan, ke men Selebrá bo éksitonan. Selebrá bo éksitonan, konsentrá riba bo kosnan positivo. Esei no ta nifiká ku bo tin ku keda sin atendé ku e parti negativonan. So esei ta kosnan ku bo ta siña fe dje, bo ta krese. Bo tin ku solushoná e problemanan. Korekto. Dus loke mi menshoná ta ta importante pa e retonan ku ku nos isla, nos banko, tur organisashonnan ta pasando aden ta importante pa Pa huntu bo enfrentá e retonan aki. Dus, i no bo so. No so, toevallig mi tabata na un evento e siman ku a pasa inana i algun kos masha interesante a bin dilanti. Un di nan por ehèmpel e persona ki ta menshoná ku abo komo IMET por ehèmpel ta un persona ku bo ta bon den loke bo ta hasi. Ami por hasi loke bo ta hasiendo. Mesun kos abo por hasi loke ami ta hasiendo. Entonces nos tur tin nos spesialidat. Imaginá bo si nos traha huntu. Ke mi abo ta hasi bo pida bon, mi ta kere mi ta hasi mi pida bon tambe. Imaginá bo nos traha huntu, ki bo por logra? Bo ta logra algu mas grandi. Entonces esei ta loke bin dilanti, entonces esei a habri mi wowo. I banda esaki tambe e persona a menshoná, El a duna un konseho, e ta bisa tambe ku el a, el a, el a menshoná tres kos importante, ta unu, balorá hende. Esaki ta algu ku mi, un konseho ku mi ke duna, balorá hende. El a bisa tambe, kere den hende, ken bo ta kere den un hende tambe. I banda esei, inkondishonalmente stima hende. Entonces tres kos mas importante mes ku a bini dilanti ku a habri mi wowo. Entonces ta kosnan ku mi mi tambe ke ke praktiká mas i mas. Banda esei tambe el a menshoná bo ta un hende bo ke ta eksitoso. Eksitoso ta personal, dus ku ta masha bon. Ku un hende bo ke ta eksitoso den bida. Bo ke logra hopi. Bo ke logra, pero esei ta algu personal. Korekto. Pero banda esei e ta bisa tambe oke pero Ki bo ta nifiká pa otro? Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, den e palabra ingles, bo ta add value, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta trese. Bo éksitonan por ta éksitonan pa otro tambe. Bo ta trese balor na otro. Dus finalmente ora ku, ora bo ta sintá den bo stul di zoya, nos ta spera nos ta bai hopi aña. Ora bo ta sintá den bo stul di zoya mañan, bo ta bisa okey, ma ki tabata bo éksitonan? Pero banda esei ki balor bo a ba crea pa un otro Pa persona otronan tambe. tambe por tin. Entonces esei ta mi mensahe na pueblo di Boneiru. Dus ta mas importante laga nos traha huntu y manera mi sta balora otro, kere den otro y incondicionalmente stima otro. Leonardo Macasé, un placer di por a combersa cu bo. Danki pa bini. Mi ta kere. Den futuro nos tin ku sigui kombersá, nos tin ku sigui topa paso semper lo tin ñei pregunta. Bo di mes nan manda diferente pregunta pero tempo a bai laga nos kaba aki. Pero na otro okashon nos por bai den mas detaye tambe riba tur loke ta e trabou di direktor di banko. No ta fásil. Éxito! Masha danki y si tin cualke pregunta por yama libremente na banco y gustosamente nos lo contesta cualke pregunta cu tin. Definitivamente danki Leonardo Macasé, e director di MCB cu nos a conversa cune awe den bo programa di Entrevista Live. Ami ta Imeta Yubi, mi ta spera cu e informacion cu bo haña bo por haci bon uso di dje. Boneiru danki p'e sintonia y un break prepara bo paso Deporte 99 ta ranca sali mesora.